Зымӕгон спорты хуызтӕ чи уарзы, уыдонӕн та фадат фӕцис Цъоны хъӕумӕ ӕввахс цы сӕрмагонд трасса арӕзт ӕрцыд, уым къахдзоныгътыл ӕмӕ сноубордтыл абырынӕн. Абырын кӕй фӕнды, уыдон бирӕ сты ӕмӕ сӕ нымӕц кӕны фылдӕр, банысан кодта нӕ республикӕйы хӕххон къахдзоныгъты спорты федерацийы президент Тедеты Лери. Уже спорозы мидӕг кӕсы, уже состар сывӕллон сохр кодтой где-то 500 хизынч. Мӕ ерын бирӕтӕ дӕр офта взрослый адӕмы дӕр кӕдун уже самостоятельно сӕ бон у шайын цъуммӕ дӕр. Мӕ быруй къохжыныхтыл цъуммӕ дӕр, конечно, шайын сывӕллӕттӕ кӕдун сӕ бунмӕ сонкъотыл дӕр быруй. Ерын чи зоны, лежат уыдон лежатыл бӕззысты. Мӕ мостӕккӕ сезон уышран бакодта. Митчи ис мостӕккӕ. Фӕлӕ Тот рӕстӕджы мӕнӕ уже после праздников уже кӕнджӕн сывӕллӕтты мӕхуыдтӕг мӕнӕ уже фыццаг поисковый джинс малый муши сывӕллӕттӕн кӕдон мӕгуыртӕ сты мӕ сын ахӕм подаркъмӕ саразӕм. Лери ма ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ фӕнды, цӕмӕй къахдзоныгъты спорт нӕ республикӕйы размӕ цӕуа. Уымӕн та нӕ республикӕйы уӕлдайдӕр Цъоны рагъыл ис хорз уавӕртӕ. Дӕр фадат фӕзына, уже уыцы хъуыддӕгтыл кусӕм, сӕмӕй канатный дорого сӕвӕрӕм, ай самый главный, сӕмӕй инфраструктура фӕзына, сӕмӕй гостиницӕтӕ фа, ну, уый уымӕн хъӕуы гъӕмӕ кӕсын, уымӕн хъӕуы сӕттӕ кӕнын уыцы хъуыддӕгтӕм, сӕмӕй полноценный курорт роса. Конечно, больше людей надо привлечь цъуммӕ, Машамӕ бирӕ дӕр сӕ уый тыххӕй хъӕуы, сӕмӕ полноценный курорт. После праздников уже кӕндзыстӕм сывӕллӕтты полноценный курортмӕ, уже канаткӕтӕ кӕм ис, инструктортӕ кӕм сты, сӕмӕй сӕ обучать кӕнӕм лыжный спортӕй. Кӕд нырма къахдзоныгътыл бырын чи уарзы, уыдонӕн сӕ бон нӕу Цъоны бырӕн бынаты нырыккон техникон фӕрӕзтӕй спайда кӕнын, уӕддӕр Къуыдаргомы ацы алӕмӕттаг бынатмӕ къахдзоныгътыл бырынмӕ ӕрцӕуы бирӕ адӕм. Уӕлдайдӕр улӕфт бонтӕм сӕ фылдӕр ӕд бинонтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй арвитынц сӕ рӕстӕг. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон.